بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala te arakhol tumen taro sa o lošne buča. O Allah subhanahu wa ta'ala te bakerol tumaro imani, da bi te keren but ibadeti Allaheske subhanahu wa ta'ala, da bi te učinen o Kur'ani, da bi te oven okola so Allah subhanahu wa ta'ala ka oslobodinol tari jag. O poslaniko sallallahu alejhi wa sallam vakerđa da Allah subhanahu wa ta'ala svaki rat ko Ramazani oslobodinol e manušen tari jag. Svaki rat o Allah subhanahu wa ta'ala oslobodinol but manušen taro džehenemi. Molinava Allah subhanahu wa ta'ala, tu mo phral so dikha akava, te ove jekh lendar so Allah subhanahu wa ta'ala ikalol odole manuše taro džehenemi. Ko razmislinol ki akaja baro značaj, lesko srce svako rat ka ovol ispunimo tari nada. Subhanallah. Te ovol taro okola so Allah subhanahu wa ta'ala oslobodinol tari jag. Pa ko razmislinol čače o manuš ki akava značaj baro, pa lesko srce svaki rat ka ovol ispunimo nadaja. Pa da bi te ovol taro okola so Allah subhanahu wa ta'ala oslobodinol tari jag. Okova so džanol, okova so džanol odova, hem verujnol ko odova, valjani te trudinol pe ko pokornost, ko ibadeti, sar bi te postigninol odija nagrada. Okola so tane oslobodime tari jag, tane okola so ine istrajne taro ibadeti, hem pokorne ko e Allaheske subhanahu wa ta'ala. O Allah subhanahu wa ta'ala len počastinđa ki akija bari nagrada. Odoleske valjanol svaki rat ko Ramazani te molina Allahe subhanahu wa ta'ala te kerol amen taro okola so ka oven oslobodime tari jag. O Ramazani tano jekh masek but e Allaheske blagodatija, hem e Allaheske darovlja so dol. Allah subhanahu wa ta'ala lol posebna vremena, posebna vremenja ko thana e manušenge so učinen o Kur'ani, so den zekati, so keren zikri, olen odola thana posebne Allaheske tane. E Allaheske vremenja tane jekh posebno, jekh taro najposebno o Ramazani. Sa o vremenja. Pa elhamdulillah, ko Ramazani inam. Pa molinava Allah subhanahu wa ta'ala, o Gospodari taro arši, te omogućinol amenge, te kerol amen taro okola so ka oven oslobodime tari jag. Pa mora te trudina amen kozom šaj ko ibadeti, te ova zahvalno e Allaheske subhanahu wa ta'ala, te spominina le, te kerol amen taro okola so stalno spomininen le, hem so oven pokorne leske, hem te popravinol amaro stanje, hem ma te mukhol amen, da bi te na kera leske ibadeti. Selamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.